dawala kekayangan teh, ini salah. Udah bisa dibilang datang kudu salah. Semar masih ada, kecuali Semar udah nggak ada kali boleh anak nuntut usaha, anak minta usaha. Ini di kayangan jagat Suralaya ya. Kalau nungguin bapak melama, saya sumpahin mati bapak saya, muru dosa. Jangan disumpahin mati atuh. Habis kalau nungguin bapak mati dulu baru ngegugat. Kapan punya? Rasanya mah. Lah, kapan punyanya coba? Rasanya mah aki-aki. Saya nanya sama bapak, Pak. Nanya sama bapak, sabar. Nanti nunggu waktunya. Iya. Lah, kalau umur kita masih panjang, kalau umur kita pendek, nah. Kata zaman dulu mah apa apa butut main. Itu main dong butut sih kalau suara sampai sekarang. Jadi tujuan diri sampean teh bener-bener ini mau minta usaha di kayangan jagat Suralaya. Tapi sekarang mau begini dah. Urusan saya kan nama Mamang, bukan nama Batara Yama. Soal saya minta usaha dikasih apa kagak mah, bagaimana kata Mamang Pramesti Betara Guru. Saya urusan nama Batara Yama, jangan lagi nggak dikasih, dikasih kata Batara Yama, Del, lu dibagi usaha ini di kayangan jagat Suralaya. Kalau kata Mamang Pramesti Betara Guru kagak, sebab yang berkuasa mah Mamang. Lagi Betara Yama mah di kayangan jagat Suralaya tugas ngejalanin tugas. Yang namanya tugas mapan waktunya nggak kepake mah, waktunya pensiun mah murun pergi. Lagi datang ambil gaji. Tapi saya namanya orang sama saudara, apa jelek bagus kayak namanya orang sama saudara mah, buruk-buruk papan jahe jati mepapan. Papan mah jahenya pada kering. Sekeringnya papan jahe mah Pedes. Pedes. Iya, lah apa sih sama. Lah, terus papan? Papannya di bawah bocah. Lemur nggak punya papan. Atuh sekering-keringnya jahe, seburuk-buruknya papan jati, goblok. Jadi kelapa. Pakai segala dikatain goblok. Kalau pintar ge bini saya dua. Iya. Makanya bini atuh ge berarti saya kagak pinter. Sebab apa? Sebab itu juga yang dicocoin. Takut tongkol. Apa hubungannya sama bini? Iya, sebetulnya niat mah ada, cuman ngeri doang. Sebab udah ada omongan, kalau katanya lu kawin lagi, gua bakar. Makanya kalau ada tukang gendang nantinya ngangus, berarti itu tukang gendang lagi belagu. Ingat dia bakar bini, ya lu balik. Lagi ngebul. Jadi maksud diri sampean bakal dijaga pada Batara Yama Dipati. Lewat kiri dijaga kiri, lewat kanan dijaga kanan. Kalau emang saya maksa, jadi sampean bakal ditangkap. Emang gue capung ditangkap? Kalau capung kali ditangkap pasrah. Yang namanya manusia mapan Batara Yama, sekecil-kecilnya manusia kalau kebangetan semut digigit kecil. Kalau kebangetan semut digigit kaki Ya kecil. Kecil. Yang injek siapa? Sekecil-kecilnya kaki semutan. Nah, salah sih ini pada. Salah dia kayak kebenarin ini. Sekecil-kecilnya semut kalau kebangetan digigit nginjek. Jadi yang nginjek semut, yang digigit Acep. Kenapa kacep-acep sih lu? Bingung. Lu balik. Pakai isi. Balik mah gampang. Coba kalau saya balik ini hari, emang kira-kira bayaran yang gak dikurangin lah. Wayang mah dari zaman dulu ke jam 5 baru berhenti PA itu ya. Terpaksa kalau emang saya dijaga, saya terabas terus, coba-coba enggak, coba kenapa tahan. Rogol si bangsa, tangkap ini sampean pada diri. Gua ngelawan Betara Yama ini mah. Sayang nih sayang, apa juga dilala Dilala, dilala. Sayang nih sayang, Apa nabrak pagar. Batara Yama. Coba bagaimana? Saya udah berusaha sekuat tenaga, nggak disangka dawala teh bukan tibang ilmunya aja, tapi pengaruhnya. Belum ngadepin dawala, dengkulnya udah pada lemes. Jadi maksud sampean eleh jadi Batara Yama teh nggak bisa nangkap si dawala. Toba teh yang toba, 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 toba. Mundur kalau gitu, mundur. Kakang Panci Nerada, bagaimana ini? Apa Kakang kudu bebukaan? Jadi lo ngelawan udah sampai buat pembukaan aki-aki. Memang dari apa sebab? Sebab kalau nggak bebukaan, dewa tibang lawan ponakan malu. Oh, iya. Dia mau ngalih. Kalau nggak ada yang kenilai, kalau nggak ada yang kena. Coba kalau ada yang kena. Dia mau wali warna wali warna. Ya sekarang mah begini aja, kita minta bantuan pada Pandawa Lima supaya Pandawa Lima juga ngasih tahu pada Ki Lurah Semar Badranaya. Kalau kita langsung datang di hadapan Kakang Semar, malu rasanya Kakang. Namanya orang sama saudara mah, mau enak mau kagak, bagusnya mah kita musyawarah. Kami. Bagaimana nggak mau malu, lagi senang kita lupa sama saudara, sekarang lagi susah masa kita kudu minta tolong. Tapi kalau Arjuna atau Pandawa, Bratasena, Nakula, Sadewa, kita yang nyuruh mau moal jadi nolak. Ya baik, kalau gitu mari kita turun ke alam dunia Marjapada. Mangga Batara Yama jaga ini kayangan jagat Suralaya, aku bakal turun ke alam dunia Marjapada. Ayo lewat belakang, lewat belakang, lewat belakang. Wah, cilaka. Dewa udah pada bubar mah. Bangku kerajaan juga udah kosong. Udah pada pergi semua udah. Udah pada balik udah. Tuan rumahnya kebalik. Abong tuan rumah balik melung. Ntar kita siapa yang ngangetin? Iya. Ada no dia. Nah, enaknya orang pinter terjadi raja. Coba raja mah jangan lagi sifatnya kendaraannya apa bangkunya empuk apa kayak gini. Mana lapisannya emas itu teh bangku, kalau katanya gua masih susah mah gua colong. Gua timbang di Madura, emas mah udah kudu di Madura. Di toko emas ge laku. Ini mah jalanannya gua mau ke bangku pakai kapret. Jalanannya segini bagusnya ini ubin masih juga disarapin karpet. Nah ini buat pelajaran man, makanya ninggang di kita jadi orang tua, kita sekolahin anak kita yang pinter, sekolahin yang tinggi, biar apa? Biar anak kita teh bukan tibang jadi orang-orangan nanti kalau udah gede, biar jadi penggede, jadi penguasa. Orang jadi penguasa mau apa? Nyari duit tibang tajak tunjuk, curak coret. Coba ingat kalau yang susah mau boro-boro sifatnya makan apa nonton TV, karang lagi belangsak. Rakyat kecil mentar bahannya di kompor gas mau dicabut, mau diganti sama kompor listrik, beli lagi bahan. Mana yang buat kawin lagi? Mana kagak boleh nunggak? Nah, bener kata Haji Rhoma Irama, yang kaya makin kaya, yang miskin makin miskin. Makanya anak kita biar pada pinter, biar pada kaya. Ntar bahannya nih perempuan, kalau emang udah nih TV begini perempuan bakal dirobah lagi. Perempuan kudu make celana panjang, lelaki kudu make rok. Aturannya dirobah lagi. Nah, makanya kalau emang wayang pengen nabung mulu, kerjasama sama pemerintah. Kita usulin sama pemerintah supaya siapa aja yang nanggap hajatan selain dari wayang kudu dibui. Lah pemerintah mah bisa mah. Nah, makanya orang daripada dibui bagian gak resep nanggap wayang. Tuh, kita doain dah pemerintah biar lebih kejam lagi, biar kagak resep. Ya, gua sekarang mau atur nih man. Ini pembangunan masyarakat yang ada di sini gua mau atur. Biar katanya gua orang bodoh juga, emang kita dari rakyat kecil kita kudu perhatian namanya yang kecil. Sebab apa? Sebab ada yang kaya, kalau kagak ada yang miskin, yang kaya bakal belangsak. Kalau udah di atas jangan lupa sama yang di bawah. Tuh, ini mah kadang-kadang belum jadi aja ngumpulin orang, dikasih rokok sebungkus-sebungkus, diongkosin ongkos. Kaos tipis-tipis. Dikenalin terus, mau saudara mau bukan, lu kan anak si Anu, si Anu kan anak si Ono, lah Ono kan masih engkongnya gua. Lagi belum jadi mah apa orang gila ditanya, begitu udah jadi ya mana? Lu kriaan 30 dus cukup gitu. Tuh. Lagi belum jadi mah kriaan kira-kira Aqua 30 dus cukup, kata kita kurang, ya udah ntar gue beliin 10 dus. Dikit-dikit aja calonan RT itu biasanya. Baru-baru calon pejabat tinggi, pencalon RT aja kayak sekarang mau modalnya gede. Kalau di kampung kita mah lah, inget si Saman calon RT, busut entok lagi nelor kuat kejual, mana lagi ngerem, mana telurnya banyak ada 20, saking pengen kepilih modalnya langka, dijual entong lagi ngeremnya, mana kagak jadi, kelek, sayang ya sama telur entok. Akhirnya apa? Jangan apa telur entok itu kebuang, bininya suruh ngeremnya. Pantes kita nenamu bini lu mana man no di kandang entok dari kekedi ke jebolnya. Hilang lawan. Si Agus. Ya namanya entok kan, ntar habis ngeremin entok samaan yang dikeremin itu. Heran itu telur dua nggak mau netes. Man, biarin siapa aja yang datang ini ke kayangan jagat Suralaya berarti jadi musuh gua. Gua bakal jadi raja ini di kayangan jagat Suralaya. Dewa bakal minta bantuan pada para Pandawa lima. Belum kita ceritakan Gatot Kaca yang laki menjaga keamanan negara melihat alut-alutan baca balad buta dan awan. Ya inilah alas marga sopan, alas hutan marga sopana jalan Gatot Kaca melihat para buta denawa yang menuju ke Merah Layar. Alut-alutan buta denawa, jangan-jangan tujuan menjadi pengacau ini di negara Amarta bakal dijaga pada diri kau. Lumayan di kota Bandung. Pengadilan merdeka. Kurang kedah dituju. Pengadilan merdeka. Ibu nimah denu manang kurang kedah dituju. Jadi. Nanging pakarya sukma salira kedah. Berhenti dulu, Buta Denawa. Mari kita musyawarah. Lain-lain daun awi pakarya sukma daeng kancang barang ditawaran. Kancang barang. Nama ini duduk dulu, Buta Denawa. Salerin jadi kepengen pakarya sukma daya mana saliwat mata kepan pakarya sukma daya haturan kapan deui. Pakarya sukma. Jari-jari jenjang Semarang. Asain pasar cabe. Asain. Apa kaya anu apa kaya ada teman apa yang kurang apa yang apa kaya Simon yang itu. Ikan gabus, dipotong.